Kporila sabili chani ka mi ʒe bɛ kaɣili ni. A mi yi gɔŋ gbaai ma bee sabili chandiba? Ami yoo, ami yoo. Ma kpori sabili chani ka mi ʒe bɛ kaɣili ni. Ami yoo, ami. N maandi buɣili mani ka puɣi jiŋli bee ka puɣi. A ku niŋdi mi ka a ku chaŋ ti ʒiya ka bi niŋ maa ka a nya ka yiɣisi. To amaa o yi ti yɛn zaŋ a kpa luɣ shɛli polo n Duuma Naawuni sujee ni beni, ka a zaɣisi. To di zuɣu niŋ ma katiŋ ka chɛ a maa, shiintɔɣani n-nyɛ o ka o duɣ o. Yɛlimaŋli ka a yɛli ma, Naawuni gaafara, ti yi paai kuligu maa ni, ti ni baŋ. Ai di ŋun ba ti chɛ ma bee Ti chɛ ma. Kai! Man ku tooi chɛmdi buɣa maa ti puɣirila jiŋli. N yɛn paɣa sani ka n di kanna maa, m bia maa n yɛl o mi je ka n di kanna a sani ni a niŋ paɣa kpɛm maa katiŋa ka di chɛ m mini m bihi maa ka ti nya gɔnjo. Niŋ ka a nya ni zaŋli chaai noli ka a baŋ. N ti a bi mi ba o, a bi mi.